Wij gaan Nederland overvallen omdat we Frankrijk zat zijn. Wie daarmee instemt moet nu klappen. Laten we snel gaan voordat de Engelsen en de Russen ons ontdekken. Klap in je handen. Plunderen! Aansteken! Yeah! Au, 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 ik zit er nog in. Holland is under attack, but for our defenses, hurdy-durdy-dur. Well, let's save them. Protte, prot, prot, ik kan toch niet lezen, ik ben dyslectisch. Protte, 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 prot, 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 ik haal, protte, protte, protte. I'm taking you both with us. Protte, protte, waarom zijn wij te protten? Protte, protte. Ah, there we are. We gaan Doorlopen, doorlopen, doorlopen! We gaan... Ah! Au, au, laat mij los, jij maniak! Au, au! Ja jongens, ga maar weer naar huis toe. We gaan maar lekker in jullie bed zitten janken, want dat, zo stom zijn jullie. Oh, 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 ik maakte maar een grapje. Wat gaan jullie met me doen? Stop! Ik zal op jullie betaald zetten. Pom, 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 pom. Is er al nieuws binnen? Wat? Wij hebben een regenboogpony gezien. Ben jij het verloren? Volcano Toetsenbot uit Nisaka. Geluidseffect nooit. Franse stemmen koen ik minder. Russen stemmen fout. Engelse stemmen Niels Kesting. Hop.